Tua tsheb, tua tsheb. Kuv nkeeg tau na. Koj paub zog koj tham tuaj. Kuv muam, es koj tuaj dab tsi ib leeg no koj na? Kuv tuaj saib nyuj xwb os. Twb yog hnub ib kuv pom koj thiab koj tus phooj ywg, hnub no kuv thiab Txhob Txwm yaum kuv niag phooj ywg no tuaj, peb ua si xwb os tus muam. Koj niam ib muag txav kev. Ub, xav tias tsis txom nyem yuav tsis tau txiv, cas yuav tau tus txiv nplua nuj luaj ne. Koj tuaj phooj ywg. Muaj zoo yom. Ua peb hnub koj dab tsi xwb na? Nim no kuv nyob kov nyim maiv no los li ua hauj lwm xwb. Kuv los mus thawj nam ua movie rau kwv tij saib na. Es koj tsis muaj qab hau nrog kuv laij xov tooj ib dua. Laij xov tooj kuv tsis keej laij. Npawg Tuam, kuv saib mas koj saib tej no tsis muaj qab hau dab tsi os. Tej no muaj tej lub nyuag npas, cov niag nyuag npas xwb, yus tsis txawj nyuag npas xwb saib tej no dab tsi. Ub, yog lam saib yog kom lom zem tsis muaj tsis ua lam ua tej no xwb phooj ywg. Hnub ntawd kuv mus tim lawv lub zos pom ob nyuag hluas nkauj zoo nkauj, yog tias kuv saib tej no tsis muaj laij thawj dab tsi, kuv yog koj ib mus tham ob nyuag hluas nkauj tid xwb. Yog muaj hluas nkauj ces ib kuv mus xwb. Kuv pom mus ib kawg tiam sis kuv ib leeg kuv tsis muaj peev. Yog haib haib ces kuv mam mus tiag, tsis haib kuv tsis mus. Tsis muaj koj lub ko kaw wb mus xauj xwb. Yog li ces kuv tau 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 na, kuv ib nyuag kaw tso ib vam pais na. Kuv tuav teb ib vam pais. Ub, yog tas yog tsis muaj ntsis phooj na. Nov qab thiab. Koj hlwb koj hlwb twj koj txhob noj qaj qauj ntau ntau no. Niam txiv mob siab dhau noj qaj qauj tau xwb na. Lub tsheb lub twg ne yog? Koj cia tus tso ntawm no, kuv tsis tau cia tsheb yom. Cia koj lub xwb na. Tiam sis kuv qhov yuav tau, kuv qhov yuav tau tsis keej thiab, koj qhia thiab. Koj tsav ntawm no ntsis ya rov qab. Koj ua leej. Yog tus koj pom ko yog? Tua tsheb, tua tsheb. Kuv nkeeg tau na. Koj paub zog koj tham tuaj. Kuv muam, es koj tuaj dab tsi ib leeg no koj na? Kuv tuaj saib nyuj xwb os. Neb mus dab tsi na? Twb yog hnub ib kuv pom koj thiab koj tus phooj ywg, hnub no kuv thiab Txhob Txwm yaum kuv niag phooj ywg no tuaj, peb ua si xwb os tus muam. Los tau kawg mas. Neeg txom txom nyem peb no, niaj hnub tuaj yug twm xwb, ntshai tsam koj tus phooj ywg tsis kam tham peb xwb os. Mas ntshe nej tsis kam tham peb xwb os hluas nkauj. Phooj ywg, ces koj nrog hluas nkauj nyob na, kuv pais ua si puag tod ib pliag no wb mam mus tsev. Kuv pais ua si laij ua si xwb na. Yog ces laij pliag thauj kuv na. Muam, yog li koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Kuv lub npe hu Pheev no, kuv yog xeem Hmoob Yaj. Koj puas kawm ntawv lawm na? Muam, yog ces ib mus zaum tom no yom. Ib zaug ntawm lub pob zeb no. Nej cov twm nyob qhov twg na? Nyob puag tim twg na, tsis pom li ne? Cov tid los? Yog li koj puas tau muaj tus hlub na? Yog li koj kam peb tus hlub os? Yeej nyiam kawg mas, tab sov ntawm nej xwb. Tus muam, yog kuv twb nrog koj nyob tas nrho lawm thiab ces Tub lig zog thiab ces kuv phooj ywg los ntshe nws yuav rov los lawm xwb ces ua li no xwb, peb nyob li no, tag kis kuv rov tuaj mam li sib nyob dua ne yom. Lawm ces li ces kuv mus tsev lawm na. Phooj ywg los los.